ngangghuy pèra', rèken ngangghuy pèra', la pon sadhâka sarè. Sadhâka ka ana' yatim, ka orèng jhândhâ, la nèka nyamana parnyo'onan kaangghuy ana' lèbât dhâri sadhâka. Lèbât dhâri sadhâka sanè. Cokop orèng sorang, karna ka'ènto pernah kajhâdhiyân abdhina kaonjhângan, marè abdhina nyokor, bâdâ orèng pon cokop seppo, la nèka noro' nyokor. Noro' aghunthèng, la pas taselpet, sè ka'ènto nangès bâjina ka'ènto. La manabi nyokor ka'ènto cokop orèng sorang, ampon cokop. La bilâ bâji ka'dinto èpakalowar sareng para ulama Wali Songo, kan èbhâkta'aghi aèng, bâdâ Al-Qur'an, ka'dinto bânnè tadâ' dhâsarra. Ulama ka'dinto sè alampa'aghi, panjhennengngan mondhut aèng pas bâca'èn bismillah. Ka'dinto èsholawatin, artèna sholawat ka'dinto ngonjhâng Rasulullah. Sholawat ka'dinto èpadâpa' bân malaèkat kaangghuy hajhâddhâ towan roma. La maca'aghi bismillah, barakallah, barakallah. Mon ten panjhennengngan adhâbu dhâr dhâddhi ana' sè bhâghus, kala' aèng bâca'èn bismillah, kosottaghi ka cèthagghâ ka dâina ana'. Mon nomor pèra' ngala' aèng èkosottaghi nèser bâjina, nèser ta' rèng padâna sè èpandi'in bân sampèyan. Maca'aghi bismillah. Aèng sè èbâca'èn bismillah ètoro'èn kalabân sholawat, la nèka èaminin para malaèkat. Saka'dinto sè bisa abdhina mator ta' langkong, saporana sè cè' rajâna, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Tsummassalamualaikum warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. La haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Hadratal mukarramin, sadhâjâna para masyayikh, para kiyai, para ghuru ngajhi, para ustad, sè sadhâjâna abdhina ta'dhimi bân abdhina amolja'aghi. Langkong-langkong akhil mukarram salèrana sè molja ajunan Lora Abdu, sè abdhina ta'dhimi bân abdhina hormati, sareng sadhâjâna para masyayikh bân para kiyai sè bânnya' rabu, sè abdhina ta' konga nyebbhut sèttong per sèttongnga, namong ta' ngorangè rasa hormat ta'dhim abdhina dâ' ka sadhâjâna para beliau, sadhâjâna para seppo, para anom, hadirin undangan, rahimakumullah. Sè abdhina banggakan bân abdhina cintai, alè'-alè' jamaah hadarah, wabil khusus sohibul hajah, Bapak Asil sakaluwarga. Syukur alhamdulillah sore arè samangkèn abdhina bân para ajunan sadhâjâ èparèngè nè'mat saaropa kasèhatan sareng Allah bân nè'mat saaropa kasempatan, sehingga abdhina bân para ajunan sadhâjâ bisa nyellang bâkto ngadirin undangan Bapak Asil sakaluwarga è dâlem rangka walimatul aqiqah putri sè ènyamaè Alia Siyai Ramadhani. Nyo'onnaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, lèbât dâri du'ana para ajunan sadhâjâ, Fatihah sè èmaos, shalawat sè èmaos, aqiqah sè èlaksana'aghi sareng orèng seppona Bapak Asil, ana' sè èkèkaè èdhâddhiyâghi sareng Allah ana' binè' sè alimah mukminah sholehah, lanjhâng omor sè taat ka Allah, ka Rasulillah, ka orèng seppo du'an bân ka ghuruna, èpabhâghusa akhlakka bân tatakramana, bân èpadhâddhi ana' sè èpabhunga sareng Allah tor padâ akhèra bisa mabhunga orèng seppo du'an, emba-embana, ghuru-ghuruna, tan-tarètan bân lingkungan, ana' sè èpasalamet sareng Allah tor padâ akhèra bisa dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân orèng seppo du'an, emba-embana paghi' è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân èpadhâddhi ana' sè èpabarokah dâri sadhâjâna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâna poto abdhina bân para ajunan sè kaonjhângan, sami-sami èpadhâddhi na' poto sè saè sareng Allah, bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para ajunan sadhâjâ, sè sadhâjâna abdhina hormati bân abdhina amolja'aghi, sakonè' mator sakèng èpakon sareng alè' pembawa acara. Bân ajunan bânnè atolè ka ka'dinto, atolè kalowar, ojhân tako' ghâggâr. Kan nèka ta' kèra khusyuk kèya sampèyan. Ghulâ ta' nyaman ghilâ tolèyan, enga'. Ghârâbâs sè ko' ta' osa assalamualaikum, buru mbiyan marèn sanè. Tan sakonè' ghulâ mator, Pak. Jhâ' to'-bâto'an, Pak. Pon jhâ' to'-bâto'an. Ghulâ kan matoran. Orèng mon neggu' mik nè pas è bâbâ bersè, èko parasaan rajâ, ghuru, Pak. Bukan èngghi. Bânnè ta' parasaan, ghuru, kèng empèyan ghun ta' ngoca', toronlah kan sanèka. Bâh, kan èngghi polè bisari, jhâ' biyasana kantor. La pas Kèyaè Habib apidato bit-abit ghâllu, empèyan ta' abâto, ghuru sè abâto. Èko. Jhâ' kadhâng Habib adu'a bit-abit ghâllu pellat, empèyan, "Habib, Bib," kan sanèka. Polè ojhân nga' nèka ten sakonè' ghulâ mator. Ana' nèka non para ajunan sadhâjâ dhâbuna ulama merupakan sebuah hadiah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanè'matan sè palèng rajâ sè ètarèma sareng orèng seppona. Orèng bilâ akaluwarga, ta' andi' katoronan sossa, andi' katoronan salerressa lebbi sossa. Lha mangkana para kèyaè nèka bâdâ sè adhâbu, dalam sebuah rumah tangga ka'dinto èkoca' sukses, bânnè polana orèng dhâggi' alako hasèl, bisa aghâbây roma, mellè motor, ekonomi saè, lha nèka bukan ukuran. Tapè dalam sebuah rumah tangga nèka èkoca' sukses, pas orèng nèka èpaandi' katoronan sareng Allah, pas katoronan nèka toro' oca'. Katoronan nèka bhâghus akhlakka ibâdâ dâ' ka Allah, macellep atèna orèng towana dâ' è dhunnya, bân katoronan nèka dhâddhi lan-jhâlân orèng towana ta' kèra èsèksa sareng Allah, ta' kèra èsèksa neng alam kobhur palantara'an du'ana na' poto. Mon orèng andi' na' poto enga' nèka, lha nèka orèng sukses è dâlem membina rumah tangga. Sukses membina rumah. Dhigghâl pon teka romana ghulâ bân empèyan tabing, mon parlo dhâggi' è bâbâ nèka ta' èpalèstèr. Sè èdhâ'âr kop-cokop rè-saarèna, tapè ghulâ bân empèyan andi' na' poto bhâghus akhlakka, bhâghus tatakramana, ibâdâ dâ' ka Allah, senneng asholawat ka Rasulillah, nèka pon kabhungaan orèng towa nèka dâri segala-galanya, lha nèka ampon cokop. Cokop neng enga' ghânèka. Bâ' onyo' dhâlik ekonomi èpasaè, roma èpabhâghus, motor bhâghus sè èdhâ'âr rè-saarèna nèka lebbi, onyo' dhâlik andi' ana' bângal ka orèng towana. Andi' ana' matodus ka orèng towana. Abâ, bânnè bâjâna setruk, setruk orèng seppo, Pak. Ongghu, kan ta' sakonè' orèng mangkèn dâ-ngodâ setruk, anapa panas atèna karana ngabâs tèngka lakona na' poto. Na' poto kadhung salah dalam pergaulan, orèng seppona asalla nèka jaya, orèng seppona nèka asalla nèka saè, kadhung nyo'on dhâlik na' poto nèka salah pergaulan, ta' sakonè' orèng seppona ghi' ta' sobung pon èpamellas bân na' potona. Ta' sakonè' orèng seppo nèka ghi' ta' sobung pon èpamenderita bân na' potona, maka neng è ghânèka na' poto merupakan hadiah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala sè orèng seppona nèka kodhu benar-benar ajâgâ. Mangkana mon na' poto ghulâ bân empèyan jhâ' kènè' atè, Pak. Kodhu empèyan nèka pas andi' parasaan, "Dhu, jhâ' engko' tanè bhungkalatan, engko' orèng ta' andi', engko' orèng budhu. Tang na' poto tekka èpangajhi, èpasakola settinggi-tingginya nèka ta' dhâddhi apa." Lha nèka nyamana pamikiran yang sangat salah dâri orèng seppona. Allah Ta'ala ta' mengistimewakan polana orèng nèka soghi, enten. Allah ta' mengistimewakan polana orèng nèka alèm, pènter, pejabat, kaya, tidak. Sè èoladhi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, lha nèka usahana orèng seppona. Mon orèng seppona andi' prinsip, "Cong, ro-karo engko' na' sè meller, ro-karo engko' na' nakal ibâdâ, ro-karo engko' na' ta' tao maca Al-Qur'an, tapè kabudhu'na engko', kapengko'na engko' jhâ' sampè' toron ka bâ'na, mon bâ'na kodhu dhâddhi orèng sè ahli maca Al-Qur'an, lebur bân asholawat, lebur bân alaksana'aghi parèntana Allah." Orèng seppo prinsip enga' nèka èlaksana'aghi ongghuwân, maka orèng seppo nèka bhâkal èparèngè katoronan-katoronan sè saè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, mon lambâ' orèng-orèng awam nèka kan ngoca'an bilâ bâdâ lèncèka, bâdâ burumana, yang ghi' enten, Pak. Enten sanèka. Mon pas bâdâ lèncèka, bâdâ burumana, ngèrèng survei membuktikan. Mangkèn orèng seppona orèng alèm apal 1000 hadis. Pènter orèng seppona ahli dalam bidang kenegaraan, buktèyaghi ana' jhâ' pangajhi, Ana' jhâ' pasakola, 1000% èjamin ana' dhâddhi orèng budhu. Oh, orèng seppona orèng bengko, orèng seppona dhâggi' tanè bungkalatan, orèng ta' andi'. Tapè ana'na bâktona sakola èpasakola, bâktona ka madrasah èsabâ' ka madrasah, bâktona ka pondhuk ka pondhuk. Ana' ente' èkakan lakon ghi' ngodâna bân orèng seppona, maka orèng towa nèka bhâkal èparèngè katoronan sè saè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, la nèka na' poto. Mangkana sampè' èdhâbuwâghi, "Ni'amul ilahi 'alal 'abidi katsiratun wa ajalluhunna najabatul auladi." Nè'mat Allah Ta'ala sè ètoronnaghi dâ' ka ghulâ bân ajunan nèka bânnya'. Contona ghulâ bân empèyan ngoladhin kalabân samporna, tanang agerra' kalabân saè, èbher èpasaè sareng Allah, la nèka kanè'matan. Coba mangkèn bi' Allah Ta'ala kanè'matan ècabut sakonè'. Ora'an ghighina ghulâ bân empèyan bân malaèkat èsompet sakonè', ta' enga' empèyan ka motor ghân ghâtèka sakè' ghighi. Ta' enga' empèyan ka dhunnyana sè bânnya' ghâtèka pèra' èpasakè' ghighi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè nè'mat sè palèng rajâ dhâbuna Imam Syafi'i, nalèkana orèng èparèngè katoronan sareng Allah bân katoronan nèka dhâddhi orèng sè toro' oca', bhâghus akhlakka tatakramana, bân ana' sè ibadillahi sholihin, la nèka kanè'matan sè cè' rajâna. Lè dhâri ka'dinto para hadirin ajunan sadhâjâ, sè sadhâjâna abdhina hormati bân abdhina amolja'aghi, lè dâ' remma carana orèng andi' ana' yang berkualitas bân ibadillahi sholihin, ana' sè bhunga bân mabhunga ka orèng towana neng è dhunnya, ana' dhâddhi lan-jhâlân, orèng towana ta' èpamaso' naraka sareng Allah sabâb palantara'an ana', reseppa ca'èpon Kanjeng Nabi. Ca'èpon Kanjeng Nabi reseppa sè partama mon andi' ana' nyamaè pabhâghus. La nyama sè bhâghus nèka menurut Islam, menurut kasokan Allah bân kasokanna Kanjeng Nabi, andi' pangartèyan-pangartèyan sè saè, la nèka nyama sè bhâghus. Sè nomer duwâ', wa ayyuhsina adabahu, ana' nèka ècontowè, bânnè pèra' èburu kaangghuy lèsan bân ajunan. Ècontowè, Cong, jhâ' adhudingan kacèr, na', sanèka. Ècontowè, bân empèyan èbhâsaè ana'na. Bâktona dhâggi' bâdâ sholawatan èkèbâ ka sholawatan. Sakalipun pottrana panjhennengngan aghâjâ' pèra' neng-enneng èsholawatan, tapè neng-enneng è ghânèka ana' molaè èbiyasa'aghi kaangghuy lebur asholawat ka Rasulullah. Panjhennengngan entar ajuma'at, ana'na èdhândhâni èkèbâ ajuma'at, sakalipun dâpa' masjid neng-enneng è budi pottrana panjhennengngan pèra' aghâjâ', tapè pon èajhâri lebur kaangghuy entar ka masjiddhâ Allah. Èkèbâ nyabis dhâmmen para ajunan dâ' ka para ulama èajhâri cinta, la nèka nyamana pendidikan, pendidikan akhlak sè saè. Sè nomer tello', wa ayyu'allimahul Qur'an. La nèka sè wajib, Pak. Masa mangkèn nèka cè' rèpotta, Pak. Orèng towa nèka lebbi mengutamakan sakola'an formal ètèmbhâng ana' nèka onèng maca Al-Qur'an. Padahal sè wajib nèka wa ayyu'allimahul Qur'an. Orèng kodhu onèng dhâggi' dâ' ka Al-Qur'an, onèng dâ' ka hukumma Allah, onèng dâ' ka syariat Rasulillah, la nèka sè wajib. La pon jhughân jhâ' katèngghâlan putra dan putri ghulâ bân para ajunan pasakola formal. Anapa ma' lè onèng? Sèra onèng neng-enneng è sèttong sa'at dhâggi' pottrana panjhennengngan èparèngè pangkat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala yang membutuhkan ijazah formal. La, cuman kan kadhâng orèng towa nèka pon ngator, "Tang ana' èpasakola'a sambi èpamondhughâ," la nèka kan bahasa cèta' lebur. Bâdâ dimma ana'na bâdâ èpasakola dissa' kèng sambi ngajhi. La bahasa sè lerres, bâdâ dimma ana'na bâdâ mondhuk è dissa' sambi asakola, la nèka bahasana saè. Ta' menganaktirikan panjhennengngan dâ' ka pendidikan agama, dâ' ka pendidikan pesantren. La napa mangkèn orèng seppo sè korang lebur? Tang ana' èpasakola setinggi-tingginya, ma'lè tang ana' dhing lulus ghâmpang nyarè lako. Ongghuwân, ta' sakonè' mangkèn S1, S2, S3, dâ' bârâ' dâ' tèmor nyambi ijazah nyarè lako, pèra' lakona ta' ollè, tan kan sanèka. La ta' ollè san, la mangkana jhâ' la sala kandhâ, masakola ana' nèka bânnè kaangghuy abâ'na nèka dhâggi' ghâmpang nyarè rejekkè, ghâmpang dhâggi' nyarè kalakowan, tapè ma'lè onèng dâ' ka èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapè sè utama Al-Qur'anul Karim. Karena neng è Jambisari nèka ta' pernah terjadi, opamana empèyan andi' kompoy èpasakola setinggi-tingginya. Pas sèttong sa'at embana pon sobungnga omorna nyabâna kartong sèttong, majhâdhi'na ta' kèra ngoca', "Cong, mara, Cong, èntarè emban wala, Cong, la cè' sangetta, Cong, la anassa'. Emban bâ'ân sè masakola, bâ'ân sabâna tegghâr tadâ', sapèna tadâ', tegghâl èpaghâdhi, alè'en bâ'ân lo ta' mèlo jâ', Cong, sèngghâ bâ'ân menyandang sarjana, mara, Cong, koto'en embana bâ'ân maca'aghi bahasa Inggris kopèngnga, Cong." Kan sobung, Pak, sobung. "Mara, Cong, koto'en kopèng emban bâ'ân rowa maca'aghi matematika, ilmu alam," sobung. Pas tè ngoca', "Cong, embana bâ'ân la cè' sangetta, na', abana, na'. Mara mondhut wudu, na', toju' bâ'na neng èyadhi'in maca'aghi Al-Qur'anul Karim, maca'aghi sholawat, dhikirraghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng towana bâ'ân rèya, Cong, bâ'ân ngajhi jân-ojân èsongghuy bâ'ân, na', ta' kennal mogghuk orèng towana bâ'ân, ma'lè andi' ana' sè paraddhu ka Allah, pastè enga' nèka para ajunan sadhâjâ." Mangkana wa ayyu'allimahul Qur'an, la ka'dinto sè wajib. Bâh, ta' è ka'emma, Pak, coba pon, ta' onèng è Bisari. Mon orèng è beddhiyân ana'na asakola SD, èngghi. Ka'dinto èmellèyaghi, ètaraghi ngangghuy sapèda, èpandi'in, obu'na èsoroy, sapatuna bhâghus, kalambhina èsatrika, èsangowen 5.000 ka 10.000. Ètaraghi bân orèng towana. Coba bilâ asakola a madrasah, sarongnga pon ro'-kèro', kan sanongghuwân, Pak. Bâh, bukuna ghuru kètab, Pak, haram èbeddhâ'in kresek sè bânnya', Pak. Èsangowen 2.000 rupiah pèra' bân orèng. Allahu Akbar. La nyaman orèng towa menganaktirikan pendidikan agama, lebih mengutamakan pendidikan formal. La sè koduna orèng towa harus wajib mengutamakan pendidikan agama, pon jhâ' ketinggalan ana' nèka èpasakola formal. La para hadirin ajunan sadhâjâ, sè sadhâjâna abdhina hormati bân abdhina amolja'aghi, sè terakhir, bhunten terakhir, Pak. Bu tahan kadâ' mon abâ' to'a. Mon polana ghulâ abhânta sakejjhâ' ta' napa ghulâ pèra' ètelpon nèka. Bân embana nèka deh, bi' Munaji nèka haram ètelpon ghulâ pèra', Pak. Kèng polana kanca akrab molaè dâri pondhuk, ghilâ dâteng sanèka, kan sanèka. La sè terakhir abdhina mator, orèng andi' ana' nèka tarakataghi dâ' ka Allah. Dâremma cara narakataghi? Panjhennengngan pon andi' ana' papengkowen, andi' kompoy papengkowen, akhlakka ta' bhâghus, nakal ibadah, nakal asolat, jhâlân kalowar ca'èpon Rasulullah, pabânnya' orèng towana maca sholawat. Ana' mon serrèng èmaca'aghi sholawat, orèng towana maca sholawat, ca'èpon ulama, barakatu mulazamatis sholatu wassalam ala hadrati Rasulillah talhaqu bil waladi wa bi waladil waladi. Orèng seppo atabâ emba sè lakar istiqomah asholawat ka Rasulullah, barokah nèka akan mengalir dâ' ka ana'na bân dâ' ka kompoy-kompoyya. Mangkana sampè' Kanjeng Nabi nèka akakarjhân, jhâ' sakèng kanto akakarjhân. Adhâbu Kanjeng Nabi, "Man asarat alaihi hajatuhu falyuksir minas sholati alayya." Jhâ' sakèng bahasa Jambisari, tang ommat sè bâdâ è Jambisari, bâ'ân dhiyâ mon ta-mènta ka Allah, bâ'ân andi' parnyo'onan dâ' ka Allah, andi' jhât-hajhâdhân dâ' ka Allah, bi' Allah Ta'ala ta' dhuli èkobhul bân Allah Ta'ala ta' dhuli ètekkanè, jhâlân kalowar, "Falyuksir minas sholati alayya," pabânnya' bâ'ân asholawat ka sèngko', jhâ' Napa sholawat sè èbâca? Napa sè dhâddhi wirid sampèyan? Panjhennengngan maca sholawat Khidir, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Lha nèka sholawat Khidir. Aslina Nabi Khidir, aslina Malaikat Jibril, aslina Nabi Adam maos sholawat ka Rasulullah, lha nèka "Sallallahu ala Muhammad," sobung kalimat "Sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ali Muhammad," ka'dinto sobung. Mangkana neng è pesantren-pesantren besar seperti Sidogiri, neng è Bedian, la ka'dinto èpondhut aslina. "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Lha nèka mas kabinna Nabi Adam. Malaikat Jibril pertama asholawat kalabân kalimat "Sallallahu ala Muhammad." Nabi Adam asholawat ka Rasulullah majâr mas kabin, "Sallallahu ala Muhammad." Mangkana ulama-ulama sampè' mangkèn mempertahanaghi kalimat nèka. Mon ghulâ bân empèyan nambâi, seakan-akan ghulâ bân empèyan menganggap Nabiyullah Adam, Malaikat Jibril adhâbu kalabân kalimat "Sallallahu ala Muhammad," ètambâi bân empèyan rassana nèka cangkolang. Walaupun dhâggi' secara kalimat, lha nèka èangghep lebbi samporna. Mangkana ca'èpon Rasulullah, "Falyuksir minas sholati alayya," pabânnya' bân asholawat ka sèngko'. Ana' ta' toro' oca', ana' ta' bhâghus akhlakka, Ana' dhâggi' ekonomi ta' saè pabânnya' ashalawat ka Rasulullah, fa innaka taksyiful humuma wal ghumuma. Karna kalabân bânnya' ashalawat ka Rasulullah, kasossa'an sè rajâ bân sè kènè' la nèka èpaèlang sareng Allah. Èghântè'è kalabân rahmatta Allah, kalabân bellâssa Allah. Orèng hidup penuh dengan kemalaratan, otang rajâ sè èdhâ'âr rè-saarèna nèka rang-korang alako ta' ghellem sukses, pabânnya' ashalawat ka Rasulullah. Allah Ta'ala sè aparèng jhâlân kalowara, nèng èkalako'na ghulâ bân empèyan sanè. Ghi' artèna bânnya' ashalawat ka Rasulullah, bânnè pas toju' nèng è pabhâjângan, pèra' ashalawat, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ghi' tadâ' carètana, bâdâ ojhân pèssè nèka tadâ', Allah aparèng jhâlân kalowara. Wa taqdiyal hawaija, napa'a bhâi hajat ghulâ bân empèyan lèbât mabânnya' shalawat ka Rasulullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengkabul bân nekkanè hajhâddhâ abdhina bân para ajunan sadhâjâ. Samalar moghâ niyatan tarètan ana' Bapa' Asil è dâlem rangka ngèkaè pottrana sebagai sunnat muakkadah, kalakowan sè palèng ètekkan sareng Ghustè Kanjeng Nabi, andi' ana' nèka sunnat muakkadah ètekkan bân Kanjeng Nabi kaangghuy orèng towa sè mampu, la nèka èpakon kèkaèn, pas èpakon cokor. La karna ta' mungkin nyokor, mon neng è kanto nèka, opamana bayi nèka èpakalowar, sè nyokor nèka cokop orèng sorang, pas èkèra'aghi. Bayi nèka èkèra'aghi bârâmpa gram berrâ'ân obu'na tang ana', mon bân orèng towana èrèken ngangghuy emmas, ngala' règhâna emmas, mon èrèken ngangghuy pèra', rèken ngangghuy pèra', la pon sadhâka sanè. Sadhâka ka ana' yatim, ka orèng janda, la nèka nyamana parnyo'onan kaangghuy ana' lèbât dâri sadhâka. Lèbât dâri sadhâka sanè. Cokop orèng sorang, karna ka'ènto pernah kajhâdhiyân abdhina kaonjhângan, marè abdhina nyokor, bâdâ orèng pon cokop seppo, la nèka noro' nyokor. Noro' aghunting, la pas taselpet, sè ka'ènto nangès bayina ka'ènto. La manabi nyokor ka'ènto cokop orèng sorang, ampon cokop. La bilâ bayi ka'dinto èpakalowar sareng para ulama Wali Songo, kan èbhâkta'aghi aèng, bâdâ Al-Qur'an, ka'dinto bânnè tadâ' dhâsarra. Ulama ka'dinto sè alampa'aghi, panjhennengngan mondhut aèng pas bâcaè bismillah. Ka'dinto èsholawatin, artèna sholawat ka'dinto ngonjhâng Rasulullah. Sholawat ka'dinto èpadâpa' bân malaèkat kaangghuy hajhâddhâ towan roma. La maca'aghi bismillah, barakallah, barakallah. Mon ten-ten panjhennengngan adhâbu dhâr dhâddhi ana' sè bhâghus, kala' aèng bâcaè bismillah, kosottaghi ka cèthagghâ ka dâina ana'. Mon nomor pèra' ngala' aèng èkosottaghi nèser bayina, nèser ta' rèng padâna sè èpandi'in bân empèyan. Maca'aghi bismillah. Aèng sè èbâcaè bismillah ètoro'è kalabân sholawat, la nèka èaminin para malaèkat. Saka'dinto sè bisa abdhina mator ta' langkong, saporana sè cè' rajâna, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.